Wa ta'affafa an su'alin nas, kemudian inya tu menjaga diri dari meminta-minta. Ini ada jua keutamaannya, menjaga diri dari meminta-minta. Nah, inilah jangan kita tembakakan ka urang, ka diri aja. Itu nang di lampu merah tu ja, anak siapa ngitu ja kada menjaga diri. Nah, itu lain urusan pian. Itu urusan pian melihat urang meminta-minta, urusan kita membari ka kada kah. Jangan nang bapadah harta 40 M aja. Mun lawan urang di lampu merah kada basiap duit. 2000 ti, 2000. Coba tu nah, 5000, 10.000 bari urang nah. Kaitu. Jangan ditembakakan ka urang, tembakakan ka diri kita. Jangan, nak ai, anak jangan dilajari maminta-minta. Amun sudah anak dilajari maminta-minta, Allah bukakan pintu kefakiran kepada keluarganya. Jangan maminta-minta. Sandang. Jangan nak maminta-minta. Biar nang kaya apa aja, al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Mun urang maminta-minta, jangan dicaramahi. Aje, jar. Ikam ni kada menjaga diri dari meminta-minta. Ikam tahulah, pengajian malam Sabtu disampaikan, tidaklah seseorang membuka kesempatan untuk meminta-minta kepada orang lain, melainkan Allah bukakan pintu kefakiran bagi keluarganya. Di sini ulun gin hadir jua. Urusan pian tu membari kah kada kah? Munnya membari, alhamdulillah, mun kada, kada usah berceramah, mun kada pian gantiakan guru malam Sabtu kena. Apa? Kada usah nak bari-bari. Urang dahulu mun datang urang maminta-minta, uma marhaban biman yahmilu zadi ilal akhirah bila mugabil. Orang dahulu, orang soleh, ketika datang orang meminta-minta, mereka tidak mengusir, mereka tidak menghardik, mereka tidak menghina, mereka tidak mencaci, mereka tidak memaki. Dengan penuh kegembiraan, senyum terlihat di wajahnya sambil mengatakan, "Marhaban biman yahmilu zadi ilal akhirah bila mugabil." Selamat datang orang yang membawa bekalku ke negeri akhirat tanpa biaya ongkir. Khalas. Coba lihat, kalau kita hendak mengirim dari Banjarmasin ke Banjarbaru, ada ongkirnya, apalagi dua alam, alam dunia ke alam akhirat. Pada hakikatnya, ketika kita memberi orang lain, sebenarnya itu tidak berkurang dari harta kita. Kita mentransferkan harta kita dari alam dunia ke alam akhirat, dan itu pun tanpa ada biaya. Sebenarnya mereka tidak mengambil apa-apa dari kita. Bahkan kita harusnya yang berterima kasih kepada mereka untuk biaya transfer tersebut dari dunia ke negeri akhirat. Makanya kita munnya memberi urang tuh, jangan minta lawan urangnya, doakanlah, jangan. Ujar ulun lawan buhannya di mobil, mun memberi urang lah, jangan tang memberi pariannya. Kada berduit jua pang nah. Contoh nih, tisu nih duit. Ulun unjuk pariannya, jangan baucap doakanlah. Kenapa? Seakan-akan kita mengucapkan doakanlah itu imbalan dari pemberian kita. Jangan. Udah, bari-bari ya sudah, Allah tahu aja. Niat kita tahu aja. Ini kada, doakanlah. Mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan aku panjang umur. Mudahan aku sehat afiat. Amin. Amin ya Rabb, amin. Mudah-mudahan anakku nang lagi pembukaan dua hendak melahirkan dilancarkan oleh Allah. Amin. Dinya pulang. Mudahan anak dan ibunya selamat. Amin. Berdoa pulang Al-Fatihah, diitihi 2000. Aduh. Doanya bilang nang minta macam-macam, udah. Marhaban biman yahmilu zadi ilal akhirah bila mugabil. Selamat datang orang yang membawa bekalku ke akhirat tanpa ada ongkir. Khalas, gratis ongkir. Bebinian tahu tuh, munnya sudah gratis ongkir, lalu aja memesan macam-macam. Kenapa? Lumayan gratis ongkir. Apalagi ini orang datang gratis ongkir. Pada kenyataannya, apa yang mereka ambil dari kita? Kadada. Kada ada yang mereka ambil dari kita. Itulah harta kita yang sebenarnya. Nah, jangan kita meminta-minta, jangan dilajari anak. Kita dulu jaka kada usah mendahawa urang, kan mendahawa bahasa, kada usah man urang nang di itu urusan kita kada ngitu. Hidup di dunia kadada tatarusan bahagia. Hidup di dunia kada tatarusan sehat. Hidup di dunia kada tatarusan anum. Hidup di dunia kada tatarusan beduit. Hidup di dunia kada tatarusan dalam satu keadaan. Inilah hidup di dunia. Maka ada istilah mengatakan al-alam mutaghayyir. Yang namanya alam semesta ini dan seluruh isi-isinya itu baubah-ubah. Maka wa kullu mutaghayyirin, setiap nang berubah kada tetap dengan satu keadaan, hadithun, sifatnya itu adalah baharu. Maka al-alam hadithun, alam ini adalah baharu. Nah, justru manusia ini keadaannya itu kada menentu dengan satu keadaan, kadang-kadang pahit, kadang-kadang manis, kadang-kadang di atas, kadang-kadang di bawah. Jalan kada selalu mulus. Akan tetapi, orang yang kawa memahami tentang keadaan hidup yang inya jalani, maka inya kawa menerima dengan lapang dada dan inya kawa berdamai dengan kenyataan, kawa sabar. Nah, mudahan kita diberi sifat sabar berataan. Wa kaffa nafsahu 'anil haram, dan inya menjaga, menahan dirinya dari perbuatan haram. Inya jaga dirinya. Inya jaga diri dari perbuatan haram. Nah, ini penting. Tahu kita hukum Islam itu ada nang wajib, ada nang haram, ada nang sunnah, ada nang makruh, dan ada nang harus. Kalau wajib adalah perkara yang apabila kita gawi bapahala, apabila kita tinggalkan badosa. Haram perkara gawian nang kita gawi badosa, nang kita tinggalakan bapahala. Meninggalakannya imtithalan li amrillah, semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah. Contoh nang wajib, sumbahyang lima waktu. Contoh nang haram, menyuntan. Nah, menggawi menyuntan bedosa. Meninggalakannya pang, amunnya meninggalakan karena takutan lawan Allah, bapahala. Tapi mun kada jadi menyuntan karena ada nang ampunnya, tu kada bapahala. Nah, kada jadi am aku aja, handak dapat pahala aja. Ini kan kawa. Ini berarti kada jadinya bukan karena imtithalan li amrillah, bukan karena menjunjung tinggi perintah Allah, tapi inya meninggalakan itu karena sikon kada tepat, karena kesempatan kada mendukung. Jaka mendukung, habis am sudah sandal urang tu. Jaka mendukung, habis am sudah kendaraan urang tu disikatnya. Cuma lantaran nang ampunnya ada, lalu kada jadi. Nah, itu kada dapat pahala. Dua, ada nang sunnah, apabila digawi bapahala, ditinggalakan kada badosa. Tapi bagusnya digawi pang. Bagusnya. Ada jua nang makruh. Apa itu makruh? Digawi kada badosa, ditinggalakan karena mengagungkan hukum Allah, berpahala. Nah, Bagusnya ditinggalakan pang. Adapun nang mubah digawi atau kada digawi, kadada di dalamnya terdapat pahala dan dosa, kecuali apabila perkara yang mubah, perkara yang harus kita sertakan di dalamnya dengan niat yang baik. Makan, minum, mandi yang kadada sebab mewajibkan mandi, itu berataan harus. Tapi apabila kita niatkan dengan niat yang baik, maka apa yang kita kerjakan tersebut akan diberikan oleh Allah tergantung apa yang kita niatkan. Nah, makan pariannya, apa niat kita? Ulun makan Tuhan ai supaya kuat beribadah, tu pang dapat kita. Nah, kalinya subuh kada tebangun. Nah, ini perlu dipertanyakan, sekalinya nasi bungkusnya cuntanan, cucuk ai. Amun sudah nasi bungkusnya cuntanan, biar beniat gasan ibadah, amun sudah nang haram dalam parut, barat gasan ibadah. Itu sudah, biar beniat nang seribu niat pian. Nah, wa qana'a bil yasiri minal ata, mempunyai sifat qanaah dengan sedikit razaki nang diberi oleh Allah. Ini sifat qanaah, kanzun la yafna. Maka dari karena itu ulun pernah menyampaikan, kekayaan sebenarnya itu tidak bisa diukur dari segi materi. Akan tetapi kekayaan yang sebenarnya itu adalah kaya hati. Itu. Hati kawa menerima lawan berian Allah. Qanaah. Banyak urang nang diberi duit masih sakit hati. Ada urang nang diberi bala basukur. Nah, kaya apa? Sehat, duit banyak, rumah gonol. Iya tu masih hija rarangutan dalam rumah. Nang bini merangut, nang laki cemberut, uma. Nang laki rangut, rangut, nang anak, ya Allah, tetangsaan bilang nang liwar. Seakan-akan dunia ni sempit, padahal kekayaan sudah diunjuk oleh Allah. Apa yang membuat inya masih bersedih? Hati nang sakit. Hati kada kawa memandang itu adalah nikmat. Senonoh urang nang di pinggir sampah, matanya buta, kakinya lumpuh, awaknya bekorengan. Keluar dari koreng tadi tu, apa namanya, keluar dari koreng tadi tu ulat. Di higa sampah diam. Masih kawa baucap, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alladzi afani mimma ibtalahullah min katsirin minan nas." Segala puji bagi Allah atas keafiatan yang Allah berikan kepadaku dari banyaknya manusia yang tertimpa bala. Bingung urang nang lewat, ni nikmat apa nang ada di dalam dirinya sampai kawa baucap alhamdulillah, kadakah tergantung pandangan. Kalau kita memandang pariannya duit itu adalah bala, tetap kada mau bahagia. Amun kita memandang penyakit itu adalah ujian, bala, musibah, lain rahmat, tetap kita kada kawa berdamai dengan kenyataan. Urang kawa maucapkan alhamdulillah. Kenapa? Karena waktu belajar teorinya, penyakit apapun itu, mau nikmat, mau penyakit, semuanya itu adalah rahmat dari Allah. Nyaman teorinya, prakteknya nang beh. Bilang nang beigut bantal prakteknya. Kada kawa lagi kita memandang lapar parut rahmat, kada beduit rahmat. Kada kawa lagi kita memandang, cuma saat ini kita mendangar, mudahan suatu saat pang menimpa kepada kita suatu musibah, kawa baucap, "Kada papa, alhamdulillah." Ditakuni urang, "Apa ikam jadi baucap alhamdulillah? Rasa kadada nikmat nang aku lihat di dalam awak ikam. Batis lumpuh, awak bekoreng, keluar ulat, diam di higa sampah, kadada nang maharagunya. Nikmat apa?" Ujarnya, "Alhamdulillah, aku masih bisi muntung yang mengingat Allah, hati yang bersyukur kepada Allah." Kan pandangan urang dalam, landang bapikir. Mudahan kita sabarataan bisi sifat qanaah. Inya nafsu ni dasar kada mau puas. Napa haja? Dapat satu handak dua, dapat dua handak tiga, dapat tiga handak ampat, dapat ampat handak lima, kada mau puas kecuali muntungnya sudah basumpal tanah. Apa itu? Mati. Itu ja. Mun masih ngini ha, kada harapan pang merasa puas. Handak tarus, duit sing banyakan bisi sudah. Iya tu terlambat jua Jumahat, kaya apa kisahnya? Duit sing banyakan bisi, ya Allah. Banyak bedayau. Iya tu kada kawa jua sumbahyang sunat. Alahan nang miskin, alahan nang fakir, kawanya di sop pertama sumbahyang Jumahat, sungsung baju putihnya, ada tahurak. Alahan nang sugih. Berarti kasugihan pian itu mun mahalangi pian baparak lawan Allah, kada baberkah. Nah. Adalah baiknya sugih maulah sombong? Adalah? Ada kadada kah? Kada ni batakun bujuran. Sugih sombong ada baiknya lah? Ada baiknya. Miskin sombong maginnya ai. Sugih sombong, tuan guru sombong, bagus lah? Kada. Nang kada tuan guru sombong, maginnya ai. Apa nang disombongakan? Urang sugih sombong. Iya jar ulun tadi, majelis hadrah tadi limbah asar. Di zaman Nabi ada urang bakumpul nah. Nabi duduk lawan urang pakir, Bib ai. Datang urang sugih. Handak umpat duduk, kadada lagi tempat di higa Nabi kecuali di higa urang miskin tadi. Karena terpaksa duduk, ayu ai. Menyingkap anu, nyingkap baju kalau pina takana urang miskin tadi. Pina tagatuk. Nabi langsung ditagur sidin. Napa jar sidin? Jadi dirapiakan baju kaya itu. Takutan kah sugih ikam tatular ka wadah inya? Atau miskin inya tatular ka wadah ikam? Merasa Nabi sakit hati dengan itu. Ya Rasulullah, sebagai tebusan atas kesalahan yang ulun lakukan, separuh kekayaan ulun, ulun beriakan lawan inya. Separuh kekayaan. Berapa kekayaan pian? Berapa? Berapa? Berapa kekayaan pian, berapa? Berapa? Kada, kami ni mahadang jakatnya aja kaya itu nah. 2,5 persennya. Berapa harta kekayaan? 10 M sampai lah. Hah? Labih pada ngitu? Masya Allah. Sugihnya Jumahat terlambat jua, kaya apa kisahnya? Separuh kekayaan, 20 miliar, kekayaannya 40, 20 miliar. Jar Nabi, hadang, kutakuni dulu urang miskin ni, hakun lah ikam dibarinya separuh hartanya, kekayaannya? Da, jarnya. Lah, kenapa jadi kada? Mun kita aja, Bib ai, ulun pang nyatanya, bah, mengetek banar tu pang lah. Sini jua langsung transfer, ni nomor rekeningnya nah, ada kisah ai, nak cash kah, nak transfer kah? Itu pang mun dibari duit hakun lah. Nah, urang sugih ja hakun dibari duit. Apalagi kita nang kada baduit nenek maginnya ai. Han? Tapi apa jar dijawab urang pakir di zaman Nabi? Apa jawabannya? Jawabannya kada. Uma, kada. Langsung kontan diangsulnya, kada ya Rasulullah. Kanapa jadi kada? Ulun takutan mun ulun baduit, ulun sugih. Mun ulun sugih, busiah ulun sombong. Itu banar ai. Tang mantang baduit. Kupal, kupal. Napa? Nak siapa kalamak-lamak urangnya? Apa? Hiih. Inya mun urang bujur sugih tu udah mau sombong. Apalagi mun urang sugihnya tu sugih nang hanyar. Maksud nang hanyar tu dahulu, Bib ai, sakit jua. Pernah jua nang makan, bah, makan papare, pahitnya kehidupan tu. Suah jua memakan nang kakaitu tu. Lalunya tang baduit, inya kada mau lawan urang tu sombong. Malahnya berbagi. Lain urang nang sugih mulai dalam parut. Mengidamnya aja di luar negeri nungkar han. Mun sorang gogodoh, tia gogodoh. Lempeng mengidamnya neto aja. Mun urang pizza nang 2 meter, dah kalo. Wah. Oma, mulai dalam parut sugih sudah. Amun sorang mengidamnya, ya Allah, gagodoh, pisang betilanjang. Itu pisang, nang pisang kada bagalapung tu pisang nang kalo ngarannya kalo. Nah, kaya apa pang dasar bahasa kami nang kaya itu sudah. Kadanya nang napa-napa pang dasar pisangnya. Pisang kada bagalapung tu napa ngarannya? Nah, iya toh. Pisang nang kada babaju. Nah, itu aja sudah. Nah, itu aja nang mengidamnya kita. Lahirnya gen, ma ai. Taparanak sorongonon. Alahan urang no diliput. Ih, urang sarismaan aja diliput. Kita masuk rumah sakit, jadi nang liput-liput. Han lain kalo, kada apa jua, biar am sudah. Kaya ini pang nasib sudah. Ih, ya Allah. Han. Tapi pulang itu pang Allah tu maha adil. Ayuha. Ada jinya bapak sugih, busiah sombong, lebih baik miskin tapi tawaduk daripada apa, sugih tapi sombong. Apa gunanya sugih mun sombong? Dia dibanam jua dalam api neraka. Adalah kawa masuk dalam surga? La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibr. Tidak akan pernah masuk surga urang nang dalam hatinya walaupun nang kaya biji sawi ada sifat sombong. Wah, bilang nang sombong banar. Cincin berlian. Menyumbang kotak amal 5.000. Eh, bakisahnya. Oma. Wah. Ih. Han itu tuh. Ayu ai kita. Tapi mun ada urang sugih tawadu, nah, rat. Urang sugih tawadu, inya kada merasa sugih. Urang minta bantuan, dibantunya. Mau aja berbaur lawan urang, Sayyidina Hasan ja makan urang miskin. Bapak aja sidin. Bakawan tu lawan urang nang di bawah aja level pada kita, mau tu bersyukur. Amun di atas pada kita, bah, daur am. Ada mau takurihing. Nah, nang merangut tarus di rumah. Bibinian tuh, nyamannya sudah amas berapa gram di sini? Berapa? Hah? Berapa? Kada urang bibinian sih manakan situ. Siapa? Berapa? Umpama 100. Noh, 100 gram di sini bilang temereng bejalan lah. Mereng sedikit. Iya tuh masih aja lagi merangut. Merangut aja masih. Cincin bagus, emas putih, berlian pulang, apalagi mun saruan, uma, pakaian bilang nang pah. Minta ambilakan rawan tuh kaya ini, jadi gini, ambilakan pang rawan. Amas berataan sini, ambilakan pang rawan di sini. Mauk nang tukang jaga makanan nih, sidin bakawat gigi. Kawat gigi dari emas, kurihingi sidin. Nang mana aja sidin ini? Mauk sudah, pina koyo banar. Jangan koyo, bah, satumat dah mun handak bangkrut tu. Ada aja. Jangan sombong. Apa disombongakan? Duit ampun urang. Nang bisi ilmu jua, apa disombongakan? Ilmu ampun Allah. Apa yang disombongakan? Jadi napa-napa lalu. Wa ta'affafa an su'alin nas, kemudian inya tu menjaga diri dari meminta-minta. Ah, ini ada jua keutamaannya, menjaga diri dari meminta-minta. Nah, inilah jangan kita tembakakan ka urang, ka diri aja. Itu nang di lampu merah tu ja, anak siapa ngitu ja kada menjaga diri. Ah, itu lain urusan pian. Itu urusan pian melihat urang meminta-minta, urusan kita membari ka kada kah. Jangan nang bapadah harta 40 M aja. Mun lawan urang di lampu merah kada basiap duit. 2.000 tia 2.000. Coba tu nah, 5.000, 10.000 bari urang nah. Kaitu. Jangan ditembakakan ka urang, tembakakan ka diri kita. Jangan, nak ai, anak jangan dilajari maminta-minta. Amun sudah anak dilajari maminta-minta, Allah bukakan pintu kefakiran kepada keluarganya. Jangan maminta-minta. Sandang. Jangan handak maminta-minta. Biar nang kaya apa aja, al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Mun urang meminta-minta, jangan diceramahi. Haji, jar. Ikam ni kada menjaga diri dari meminta-minta. Ikam tahulah, pengajian malam Sabtu disampaikan, tidaklah seseorang membuka kesempatan untuk meminta-minta kepada orang lain, melainkan Allah bukakan pintu kepakiran bagi keluarganya. Di sini ulun gin hadir jua. Urusan pian tu membari kah kada kah? Munnya membari, alhamdulillah, mun kada, kada usah berceramah, mun kada pian gantiakan guru malam Sabtu kena. Apa? Kada usah handak bari-bari. Urang dahulu mun datang urang meminta-minta, uma marhaban biman yahmilu zadi ilal akhirah bila mugabil. Orang dahulu, orang soleh, ketika datang orang meminta-minta, mereka tidak mengusir, mereka tidak menghardik, mereka tidak menghina, mereka tidak mencaci, mereka tidak memaki. Dengan penuh kegembiraan, senyum terlihat di wajahnya sambil mengatakan, "Marhaban biman yahmilu zadi ilal akhirah bila mugabil." Selamat datang orang yang membawa bekalku ke negeri akhirat tanpa biaya ongkir. Khalas. Coba lihat, kalau kita hendak mengirim dari Banjarmasin ke Banjarbaru, ada ongkirnya, apalagi dua alam, alam dunia ke alam akhirat. Pada hakikatnya, ketika kita memberi orang lain, sebenarnya itu tidak berkurang dari harta kita. Kita mentransferkan harta kita dari alam dunia ke alam akhirat, dan itu pun tanpa ada biaya. Sebenarnya mereka tidak mengambil apa-apa dari kita. Bahkan kita harusnya yang berterima kasih kepada mereka untuk biaya transfer tersebut dari dunia ke negeri akhirat. Makanya kita munnya memberi urang tuh, jangan minta lawan urangnya, doakanlah, jangan. Ujar ulun lawan buhannya di mobil, mun memberi urang lah, jangan tang memberi pariannya. Kada beduit jua pang nah. Contoh nih, tisu nih duit. Ulun unjuk pariannya, jangan baucap doakanlah. Kenapa? Seakan-akan kita mengucapkan doakanlah itu imbalan dari pemberian kita. Jangan. Udah, bari-bari ya sudah, Allah tahu aja. Niat kita tahu aja. Ini kada, doakanlah. Mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan aku panjang umur. Mudahan aku sehat afiat. Amin. Amin ya Rabb, amin. Mudah-mudahan anakku nang lagi pembukaan dua hendak melahirkan dilancarkan oleh Allah. Amin. Inya pulang. Mudahan anak dan ibunya selamat. Amin. Berdoa pulang Al-Fatihah, diitihi 2000. Aduh. Doanya bilang nang minta macam-macam, udah. Marhaban biman yahmilu zadi ilal akhirah bila mugabil. Selamat datang orang yang membawa bekalku ke akhirat tanpa ada ongkir. Khalas, gratis ongkir. Binian tahu tuh, munnya sudah gratis ongkir, lalu aja memesan macam-macam. Kenapa? Lumayan gratis ongkir. Apalagi ini orang datang gratis ongkir. Pada kenyataannya, apa yang mereka ambil dari kita? Kadada. Kadada yang mereka ambil dari kita. Itulah harta kita yang sebenarnya. Nah, jangan kita meminta-minta, jangan dilajari anak. Kita dulu jaka kada usah mendahawa urang, kan mendahawa bahasa, kada usah man urang nang di itu urusan kita, kada nang itu.